Guys, tahukah kamu kalau ternyata kucing itu juga bisa berkeringat loh? Sama halnya dengan manusia, ketika dalam keadaan panas, kucing juga bisa mengeluarkan keringat guys. Perlu diketahui nih kalau kucing memiliki kelenjar keringat di bawah bagian bantalan dari kakinya, atau di bagian paunya yang unik itu guys. Hal tersebut yang membuat hewan berkumis ini mengeluarkan keringat melalui cakarnya saja. Kalau misalnya kalian perhatikan nih guys, waktu lagi panas, biasanya bagian cakar kucing itu akan berkeringat guys. Nah, dari situ tuh keluar keringatnya.